Keere lossinoonni ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo Amaleworqu Risote ledonke keeshshe. Sa'u lemina shoole saate giddo assinoonni shoole kume shoyilliina shoole manni laaboraatoorete buuxonni tonaa honsu mannira koroonu vayrese leeltino. Vayresetenni amadamino mannooti mereero tonaa ontu labballo ikkanna shoolu meyareeti. Baalunku Itophiyu qansoota ikkansa kulloonni. Dirinsano tonaa lewunni ontayina ontu geeshsha nooreeti. Vayresetenni amadaminori mereerinni lamu Addis Ababu teessaano ikkanna lamu Oromiyu qoqqowinni Ginci quchuminni, sasu Tigrayete qoqqowinni, mittu manchi Amaaru qoqqowinni hattono tonaa mittu mannooti Somaalete qoqqowinni Jigjigu bande worranni mereershinniiti. Itophiyaho xaphoomunni koroonu vayresenni amadamino manni kiiro sase xibbenna lee iillase fayyimmate ministere xawissino. Koroonu vayrese korkaatinni tayxe Ficheete ayyaana mine mineho calla ayirrinsanni gede gumulloonniti gara ikkase mitu mitu Shabbadiini woradi teessaano coyidhu. Woradaho hajote aana gobbate geerrinna amma'note annuwi ledo hasaawa assinoonni. Yisaaq Fiqruhu tittiro qixxeessino aananno garinni shiqishanno. Tayxe Ficheete ayyaana Onkoleessa tonaa lamunna tonaa sasunni ayirrinsanni. Ikkollana kalqete deerrinni ubbino koroonu fayya mannu gamba yaatenni taraabbannota ikkase yaadde Sidaamu gobbate geerrinna garo, moote hattono hajo la'annonsari gudumaalu qeexaalinna gamba yine ayirrinsanni amanyooti gatanno gedeno gumultino. Shabbadiini woradirano gumulo laise hajo la'annonsa bissa ledo hasaawa assinoonniha ikkanna hasaawa beeqqitinorino albi yannarano ikkituro Togoo fayya ubbanno yannarano ikko moote woy garo reyituro Fichee ayirrisantukkinni sa'annota ikkase qaagge, xaa yannara ubbinoti koroonu vayireseno labbeemmeta ikkasenni gargadhate mine mine calla ayirrisse sa'annota buuxissino. Kunni albaanni bire mito anfoommo mito dianfoommona, Fanxaaxu, Fayya, Laaffisu, Bagu, Ussu, Koreoon Koreoonab taraawaa xibbaati. Womu reyanno, garo reyitanno, gada reyitanno, hattee garo reyituro fichee sa'nayilla galloyi. Maganu konne xibba gedenira qolonke. Kultinoyinketera, seejjitinoyinketera galaxxineemmo'ne. Qarru iillawo barra, mitiimma iillitawo barra Egenne, male, masaale sayiseeti galino. Dogga dogga xa ficheenkeno huntu yaanno manni lowo cincinta badhee hasaawu lowo manni no. Wossanammo manni mannu heeshsho leeltawo ikkihu isi heeshsho nafa gammantu ikkihu coyi'rawo manni badheenni lowohu. Gini kayi hee'rollana geerru mulu bemulu ammanne sa'noommo. Ninke xa lubbo gatisate, umo gatisate yinoyeta adhineemmo. Wolqanke uyitu geeshsha eela qolleno halashshine kowiicho macciishshinoommota yaa dandiineemmo. Woradu Budu Turizimenna Ispoortete Borro Mini Sooreessi Kalaa Tesemmi Diggassihuno, Sidaamu deerrinni sumuu yinoonni Fichee Gudumaaleho qeexaa'linikkinni mine calla ayirrinsanni gede gumulloonnita woradu deerrinni hananfe olluubbate geeshsha hedo cu'mishiishate looso loonsanni hee'noonni yaanno. Garonna moote amma'note massagaano baalanki konne leeltinowaati techo hala'lado orrenteeshiine unoommohu. Insano Fichee fichiinannihu mannu lubbote noo mannaati. Fichee hagiirrura ikkanno yaaddo nookkiha. Kuni kayinni koroonu xisso gobbate yaaddo ikkitino daafo alameteno yaaddo ikkitino daafo gobbanke giddono dagge nooha ikkino daafo keere sa'nummoro woyyate yite ka'eentini sumuu yitino huneetaati noohu. Woradu qaru gashshaanchi kalaa Demisse Saatuhuno Ficheete hawarro annu annunku minesi calla ayirrisanno, kayinni layinki barra qeexaalaho yine doogo fulle gamba yinanniri hee'rannokkita duure xawisino. Roowete hawarro fiixaariiti. Fiixaari mine minesi mannu ayirrisi'ranniiti oosichisi galtesi ledo sayisaahu. Layinki barri Cambalaallate. Cambalaalla bashsho Hawaasi quchumisinni kayise woraddate gudumaalu darga fuleeti qeexaa'laahuna qeexaalu hee'roonke callaati yinoonnihu. Silezii mine mine mannu ayirrisanniiti sa'aahu. Shabbadiini woradira koroonu vayrese taraawo gargarate adhinanni hee'noonni qaafo ikkado ikkitinokkita mitu mitu woradu teessaano coyidhu. Teessaano tenne coyidhinohu woradu mereershira hajote aana assinoonni hasaawi aanaati. Tenne odoo tittirorano Yisaaq Fiqru. Koroonu xiwanu korinni gobbate deerrinni wiinamu lallawa lallambe mannu fanfesi agadhannonna umosi gargadhanno gede assinanni hee'noonniha ikkirono kayinni lallawu loosu aana hosate widoonni laanfe noo gede kullanni. Shabbadiini woradi teessaanono lamu goommi motore aananna hattono huuccattote minna qooxeessira fayya gargadhate lowo foonqe leeltannohura hajo la'annonsa bissa rahote qaafo adha hasiissannota buuxissanno. Xa qaaqquullu wona tini timirtete mininni agurte qae dagge Ooso afultinoonte, hakka hadhinoonte, amme kawa higge. Xa katamu nooikki ollii mittu dino. Soodo hakkoye katama shirri shirro fulleemmo. Agurre ooso konne buna agge sagale itte hadhinoonte yiniha ikkiro gibbe hakka hadhanno. Xa annunna ama ganto gatte qorophite kaesi gattaaro annafi dadillisaae. Sharramme ayiilete olammoommo, olammeenna mannu sharrame amatse kayisino. Hizbe ayera kaa'litawo? Hakkoye motorete beettira. Motorete hunnara dino, xibbunni talallafawo. Tenne yine sharrammeenna motorete manni dimacciishshanno. Manninkeno dimacciishshanno. Jirte qinshe mittimma ofolline intanni amanyooti gatanni daasi, mannu gamba yaannoti ajanni daanna wolootu woyyimma leellishshurono xaano kaajja hasiissannotano beeqqaano kayissino. Wi'luwate xiltu widoonni guggudu widoonni sa'annona tine raara'ne garaho. Xa kayinni ninkera hakkuyi kawa kuni dhibbu dayi kawa sasu manni geeshshi reyino. Sagale hoolloyi, birrete qolloyi. Mayira hoollinke? Wi'late qishi'neemmoha geerchu beettu qishi'noommo qishira mayira hoollinkeeti yaano afa hoogino daafiraati. Amma'note aana, wonaneemmoti lamu goommi motore aana, higge sae hogowawo konkolaati makeeni aana, wi'late mine woxeho soorre iddire yinanni hee'neenna sagale qishiishshawo iddire aana, Wonanku coyi'neemmori aana higge mayitawo yitaata higgete tittiro widira hinge ha'neemmora gaddadaonke. Woradu qaru gashshaanchi kalaa Demisse Saatuno woradaho hedo cu'mishiishate looso kaajjinshe loonsanni hee'noonni yee, kunninnino soorro dagganni no, mannuno umosi agadhanni no yee, kayinni laanfe leeltannore bande loonsanni yaanno. Woradinke deerrinni higge xaasse manna eessitino yinoyire lamala ammanote uurrinsha aleenni ikkitaare woshshine seejjinoommo. Layinkita lexxansa ikki gari fultu gedensaa kayi farrante fultaa gede assinoommo. Fultu wote hakku kawa massitanni noo yinayita harunsate mokkorroommo. Ea agurtino, lawuxeno yine adha dandiinanni. Xa kayinni awaajje umosi federaale mangiste deerrinni amaalete mine atsaddaqeenna dirrino awaajje higge toroggonta bissa higgete aana hosiissa hasiissaa gede yinoonnihu worada iillino, ninkewano dayino. Aantete xa techo madirakera dagate ginizaabe kalanqoommo, qawaleteno kalanqeemmo. Tewo barri hanafe awaajje sae leellannoha ammanote taqwaamaate widoono ikko lamu gommi motore ledo amadaminohano ikko hoolloyerichooti, higgete hoolloonniricho baala mannu gamba yaanno darga, agattote minna, puulete minna, caate qama'nanni minna, tenne karambulla godo'linanni minna baala cufantuta awaajju yawo. Konne awaajje tegibaarete aana hosiisate. Ikkollana barraho harinsoonni gambooshshi umisinni xiwanaho reqecci assanno garinninna fanfe agadhinokki garinni ofollinoonniha ikkasi mayira assinoonnirichooti yitanno xa'mo ka'inotirano kalaa Demisse, Danchaho konne gambooshshe assa asfellage dikkitino, gin dagate sokka iillinsheemmota hoongoommo daafiraati assinoommohu. Addaraashu ruukkiwa ikkasi ledo amadame hansoyi distance diagarino mannu mannuwayi. Tini gullatete. Togoorichi daggama amada hasiissinosi. Ninke gedeno ikki mannaho ofollate injiinokki daafira ikkinnina dibanxeeti. Agura dandiinoommokki daafira shenteeti kalanqoommohu. Sitatete togoo gambooshshi horonta ikka dihasiissanno. Eela madirake harinseemmo. Eela gobba harinsayi daafira mitiimma kalaqannorichi dino. Mannu fafe yaate. Mittu mittuwayi fafe ofollaa gede assine massangeemmo. Ammeraarete hotelikko kunni garinni uyineemmo. Koroonu vayrese taraawonna dagate aana iillitanno babbaxxitino jaddo gargarate ga'labbote wolqa ledo qinaabbe loossannota Alatta Wondi quchumi teessaano coyidhu. Yooseef Allaarohu tittiro shiqishanno. Alatta Wondi quchumi gashshooti keerunna ga'labbote borro mini quchumaho afantanno sasente olluubbanni filante jaddo gargartanni keeshshitinnorira egennamishsha aatenna haaru garinni qineessate hattono Koronu vayrese taraawo gargarooshshi aana illachishe qixxeessino amanyoote beeqqitinori mitu mitu quchumu teessaano, xaa yannara kalqete deerrinni dagoomu fayyimma, miinjunna xaphooma dagoomittete millimmora qarra ikkinnoha koronu xibba gargara yanna uynannikki hajo ikkase kultino. Fayyimmate ogeeyyenna gashshootu sokka loosu aana hosiissanninna dagoomano rosiissanni afantannota kultinori quchumu teessaano, gargarooshshu qotira babbaxxitino jaddo loossannore faajje fushshate, mooru mulqi'rate hattono Doogimale uduunnu waaga ledate ikkitubba gargarate quchumu ga'labbote bissa ledo halante loossanni afantannota buuxissino. Quchumu giddo hashsha go'lite jaddo loossannori lexxitanni dagginota kultino teessaano, uurrinshatenni loossanno polisete miillanna qodhaanote qotira hashsha ronda agaratenni gargarooshshu loosira dilaalansa fultanni leeltannotano coyidhino. Quchumu keerunna ga'labbote borro mini sooreessi kalaa Goddeewo Gobbaaro isi widoonni, quchumu giddo moortannorenna mulqidhannore harunsine amande qaafo adhate widoonni polisete miilla qodhaanotenna quchumu teessaano qeechi jawa ikkinota kulino. Dagate qinaamberanna uurrinshatenni loossanno polisera ledote ontawo ikkitannori wodho agarsiissannorira afansha uyinoonnitanna haaru garinni tantanne loosu giddora eessinoonnitano kulino. Koronu vayrese taraawo gargarooshshi harinsho rakkara sa'e sa'e loosantanno jaddote assootubba ittisate jawa lao tunge loonsanni hee'noonni yiinohu quchumu gashshooti kantiibi kalaa Befiqaadu Taaffesehu, vayrese taraawo gargarate quchumu gashshooti xuki deerrinni hananfoonni loosi kaajje sufamannotanna dagoomuno gashshootunna fayyimmate golinni sa'anno sokkubba loosu aana hosiisa agartannota huwachishino. Odoo quchumu gashshooti daga xaadooshshi yunitenni iillitinonkete. Rosu slaanchimma buuxisiisate mangiste loossanno loosi qotira mangistennita ikkitinokki uurrinshuwa assitanno irko luphiima qeecha afidhinota Sidaamu gashshooti rosu biddishshi egensiisi. Biddishshaho Shape Ethiopia yaamantanno mangistennita ikkitinokki uurrinsha onte miiliyoone aliidi woxinni lemiina lame kume maxaaffa irko assitino. Loosinke mini miili Asiraat Abbebehunni qixxaabbino odoo Deliil Qaasimihu shiqishanno. Shep Itophiya yaamantano mangistennita ikkitinokki uurrinsha Ameerikaho Kalifoorniyunni afidhino onte miiliyoone aleenni ikkanno woxinni lemina lame kumi aliidi maxaaffa biddishsha uytino. Uurrinshate massagaanchi kalaa Dessaaleny Daakihu uurrinsha babbaxxinno handaarinni Wodiidi qoqqowi giddo lee woraddara loossanni afantannota qummi asse loosonsa garunni gumulate xa soorrote kawa mangiste mangistennita ikkitinokki uurrinshara fushshitinno wodho lowo irko assitinnonsata xawisino. ከዚህ በፊት በጣም አስቸጋሪ የነበሩ አፋኝ የነበሩ አዋጆች ነበሩ። ኤንጂኦ እንዳይሰራ የሚያደርጉ አዋጆች ነበሩ። እነዛ አዋጆች ተቀይሮ አሁን በተፈጠረው ምቹ ሁኔታ ተጠቅመን በአጠቃላይ ዜጎቹ በተለያዩ ዲሞክራሲያዊ እንቅስቃሴዎች በንቃት የሚሳተፉበትን ሁኔታዎችንም ግንዛቤ የማስጨበጥ ስራዎችን የመስራት እቅዱን ይዘን እየተንቀሳቀስን ነው። Wodiidi qoqqowi sayinsete informeeshinetenna tekinolojete biiro buqqeete jajji agarooshshi loosu harinsho dayrektere kalaa Axinaafu Daqamo isi widoonnino biddishshu deerrinni techo daggu maxaaffa afi'rate seeda yannara xaadooshshenna harunso assineenna dagginnota ikkase qummi asse xaano dagginno maxaaffa rahotenni hendoonniwa iillitanno gede baxxinno illacha tunge loosa hasiissannota qaagiissino. Tini maxaaffa daggeyo daggeyo maxaaffa kiirote lemina lame kume ale ikkitaate kaartoonetenni onte xibbenna lamalayina lame kaartooneeti daggehu. Hakkuyi daafira tini maxaaffa iilla hasiissawo. Xa kowiicho istoorete worra ikkikki rosu minnara iilla hasiissawo. Deerri deerrise onte kifile aleeti xa noohu yuniversitete geeshsha. Yuniversitete hasiissaatano yuniversitete kolleejjuwate hasiissaatano kolleejjuwate biddishshu bade biddi asse kaentinni qineesse daggaa lamalayi jammare eeli geeshsha dirrinseemmo yaannota qaale eino daafira Kuni xa ninke wuxeetaho yineemmohu oosote anga ee anabbawama dandiirootina tenne anabbawama dandaanno gede yaw wo'munku harunsinummoha ikkiro danchaho yitaata heedhaena. Sidaamu daga gashshooti layinki gashshaanchinna rosu biddishshi sooreessi kalaa Ashaagire Jemberehu uurrinsha konni albaanni 700 aleenni ikkitanno rosaanora rosu mine sagalete pirogiraame aana loossanni keeshshitinota qummi asse mangiste rosu isilanchimma abbate loossanno loosira qoteho mangistennita ikkitinokki uurrinshubba qeechi luphiima ikkasino buuxisino. Sooreessu ledoteno xa afantinno maxaaffa yanna uynikkinni rahotenni baalante woraddara iillishate looso loonsannita egensiisino. Rosu minnara laabireensara iilla hasiissanno. Konne qeecha jawiidiha fula hasiissannohu Sidaami rosu gashshooteeti. Rosinke minnara iillisha hasiissanno daafira tenne rosu minnara iillinsheemmo. Rosaanonke tini xa xisso sa'aho harancho yanna giddo yineeti hendeemmohu. Harancho yanna giddo kayi xisso sa'ara xissamaa manni, gawajjamaa manni kalaqamikkinni mannu baalu umosi agadha hasiissanno. Mangiste sayissanno sokka, fayyimmate ogeeyye sayissanno sokka xisso tennera xagichu noohu baalaho angaati noohu. Baalu qoropha hasiissanno. Umisi fayyimma agadha hasiissanno. Wi'layiwa, ji'layiwa, dikko ha'nanni woyte qoropha hasiissanno, makeena ha'nanni woyte qoropha hasiissanno. Kuriuu qorophinummo gedensoo aja ajeenna bashsho ronsoommo rosichi gobbaanni fulle lame qaafo mannuyi xeerti'ne ofolla hasiissanno, doogo ha'neemmo woyteno nara hasiissanno. Rosaanonke xa noowano mine heedheno rosonsa rossanno woyte tenne agara gidde ikkitannonsa. Itophiyu doorshu boorde lemiina lamala paartuwara konni albaanni noonsa egennamooshshe huntu. Odoote tittiro aananno garinni shiqqanno. Boorde badheessa sase lame kumenna tonaa lame maarote diri geeshsha albi wodhonni egennamooshshu taje noonsarinna albi wodhonni borreessama hanaffinori xibbunna lewu paartuwa haaroo wodho aana worroonni bikkaano wonshitanno gede egensiisaseno xawissino. Boordetewiinni borrote sokka iillitinonsa mittu xibbinna lewu poletiku paartuwa mereero lamalayina lewu poletiku paartuwa taje shiqishidhinore ikkitanna wodhote garinni hasiissanno taje wonshitinore ikkasinni buunxanni hee'noonnino yiino. Paartuwa wodhote kaiminni wonsha hasiissannonsaha xintaanote miilla batinyi halaalaanchimma buuxate shiqqino xintaanote miilla malaate fushsha, malaattano mittu mittunku malaatisansa buuxatenninna wodhote soorronna xaphoomu songo taje garunni amadisiinsoonnita buuxonna qorqorsha assinanni hee'noonnita egensiissino. Goofimarchohono tajensa eessitino lamalayina lee paartuwa mereero mageeshshi bikkaano wonshitinoro boorde faajje assitannotano buuxissino. Coyilla kayinni agarranninsa taje eessa dandiitinokkinna yanna seedinsanninsa gede xa'mitino tonaalee poletiku paartooti nooha ikkanna kuri mereerinni tonaasasu ikkado ikkinokki korkaata shiqishansanni hunnoonnireeti. Wole widoonni tonaashoole paartuwa qolte boordete xa'mo garinni tajensa shiqishshinokkire ikkitanna Mitootu kayinni wolootu paartuwa ledo karsiisamansanni hunnoonnireeti. Baarawidinni Ameeriku pirezidaantichi Doonaald Tiraampi koroonu vayrese kittiwaate anfono hoongo Dagate heeshsho wirro hanafa nooseta buuxisi. Addi addi odoote bu'anni tittiro qixxeessinohu Deliil Qaasimiho aananno garinni shiqishanno. Ameeriku kalqete deerrinni batinyu manni amadaminnonna reyinose gobba ikkitanna xisso gargarate yine seeda lamallara millimmo ittisante keeshshitinose. Tini millimmo dagatenna mangistete miinju dhuka lowohunni gawajjatenni sae Miiliyoonnate kiirranni qansooti loosu hoongi qarri aana ubbanno gede assitino. Qarra shaashshateno pirezidaantichu Doonaald Tiraampi ittishsha shaashsha hanafirono gashshootubbate massagaano lowo xiiwo assitinosi. Kalqete deerrinnino Ameeriku kittiwaate afate assinanni sharro aana kaajjado uurrinsha heedhasira hasiissanno yitanno hedo duucha basenni ka'anni pirezidaantichahono addi hekko kalaqqino. Bero uyino xawishshinni Doonaald Tiraampi kittiwaatu afama hoogo Ameeriku manni heeshsho wirro fa'nanteenna baaluri albiwa higanno looso loonsanni yee qaale eino. We have the mightiest military in the long history of humankind. We have the best and most devoted workers ever to walk the face of the earth. And now we're combining all of these amazing strengths for the most aggressive vaccine project in history. There's never been a vaccine project anywhere in history like this. Ninkera olunnino ikko ga'labbote ragaanni seeda xagge noonkereeti. Xaa yannara kuri kaajjadda midaaddanke koronu vayrese kittibaate anfanni pirojekte aana dirrisate hendoommo. Kittibaate loosateno afateno ninke geeshshi xagge afi'noommo. Kittibaatu hee'rono hoogono kayinni loosu giddora hingeemmo. Loosu giddora eate harinshona hananfoommo. Kittibaate anfummoro danchaho. Kittibaate afate geeshsha kayinni cunfe dikeeshshiinsheemmo. Batinyu handaaru ogeeyye koroonu vayrese dirunni nafa ba'a hooggara dandiitanno yitanna Tiraampi kayinni Tonaashoole kittiwaate assanno uurrinshuwa ledo qinaambe wiinamu gumira loonsanni hee'noonni yino. Monsef Slauri Warp Speed kittiwaate assanno pirojekitera albisaanchu amaalaanchi coyi'ranni, fayyimmate taje kaiminni kittiwaatu afamara hexxo leellasenni hagiirraamo ikkinota xawise, batinye xibbe miiliyoone kittiwaatu bikka 2010 iillishate mixi'noonnita huwachishino. I have very recently seen early data from a clinical trial Ani mule fultinota fayyimmate taje laoommoti xawissanno gara ikkiro, koronu vayirese kittiwaate anfeemmo yitannoti hexxo nooe. Tini dancha hexxo xibbuwate miiliyoonnanni kiirranni kittiwaatu amado loosate jawaata sharro assinanni hee'noommo. Awuroppu kiiro garinni lemoo lemoote gumulora kittiwaateno baalanko iillinsheemmo. Ameeriku gargarooshshu ministerichi Mark Esperi konni diri gumulora kittiwaate loonse batinye gatinseemmo yino. We will deliver by the end of this year Konni diri gumulora koronu vayrese kittibaate loonseemmo, Ameeriku mannano gatinseemmo, wolootahono ikkineemmo. Batinyu afaaleeyye coyidhanni Ameeriku miinji wirro gatamaramanno gede xa noyikkiha batinye manna buuxo assate loosonna kittiwaate hasate looso jawaachisha hasiissanno yitanni afantanno. Odoo afi'noommohu CNN ninna BBC nniiti. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu televizhiinenni harunsitiniti barru odooti. Umo'ne, maate'nenna daga'ne koroonu vayiresenni agadhe. Ane widoonni keerun. Mangiste loworicho ittissino, mannu tenne gawajjamaakki gede mimmito kikkisammanni darga, haammante kunseene leellinanni darga mitiimma kalaqantanna lowo ittishsha mangiste uyiteenna konni giddo hee'noommo yannaraati tayixe Fichee qooxeessase sammine herrenge la'neemmo woyte tee giddooti hee'noyihu. Gobbate geerri xaade gashshaasinete ledo hasaambe geerraho halaafinna uyiteenna Fichee tayixeti saa hasiissanno yine wossanno. Iseno tonaa lamu roowete wararaati wona ikkiteemmero Cambalaallano Hamuse ikkitaraati ikkiteemmero xano kayi su'mase diagurroyi. Albano qarru dayiro Sidaamu male sayise gali Fichee dhibbu gobbate dayiro luulu canco heeroonkene yee canco qorowe Fichee sayise gali Fichee sa'o yineemmo wote horos Fichee gatto yinoommoha dikkino. Fichee minesi fichoomanni oosichisinninna galtesi ledo. Fichee tenne mine mine fichiineemmo. Xa kulloyinke gari hala'lado Sidaami dagano fincote macciishshitawonte gede taaxe Fichee Cambalaallate ayyaana ayirrinse sa'neemmo gari baxxinoho. Fiixaara kowiicho mangistete gede gamba yine bashsho ronsoommo gari ayirrinseemmo ikkito deedha. Difichiineemmo yaa ikkikki fichiineemmo gari minenke ikkawo yaate. Fichee kayinni mittimmate ayyaanaati. Hagiirru ayyaanaati. Hoongohu afi'nohuwa duuwe taa ayyaanaati. Konne ikkino daafira taaxe mitteenni marre afi'nohu mine inte duumbeemmo yaa ikkikki hoongohuno mine minesi afi'ri bikkinni duuwenna hagiidhe sa''awo gede irkisa kayi hasiissanno.